siŵr bod chi gyd yn hynod, bod ni gyd yn hynod siomedig, bod na neb wedi codi ar gyfer y gadar yn hwnna. Dwi'n meddwl bod fi'n gwybod y rheswm pam. Oherwydd bod na neb o'r beirdd yn nabod y bobl iawn. Bydd yn mynd yn clic iawn. Bydd yna ddim yn rhan o'r maffia barddol. Need you.